ciao zusammen, il meis nome è Elin ed igl è spenedouras per la vossa emissiun Minisguard. Scomprem danz a noz in mesem da passada, perche ils 9 de december ho il do grond applaus alla Chiesa federala a Berna. E savezz er perche? Er perveia dad el, il schinumno Cunsegl federal, che èn set persunas chi rigen la Svizra. Seis dad els èn gnias reeligias, che vul dir ch'els eran schon avant consigliers federals e ch'els dastgan er riger vinavant. Ed el è nia eligia nov. Il niev cusseglier federal ha num Guy Parmelin. Naven da dus fa el part dalla regenza. El ha 56 onns, vegn dalla Svizra franzosa ed ha è tschintschau romontsch suenter sia elecziun. Dapi lu ha il cantun Grischun in special plaz en miu cor sco l'entira confederaziun. El è il successur dalla Grischuna Evelyn Wittmer-Schlumpf che ha dau giu siu post. Guy Parmelin e tut ils auters cussegliers federals han lu stuiu engirar. Ich gelobe es. Els han empermess che lavuran en favur dalla Svizra tenor sias leschas. Ea è precis quellas leschas che reglas ch'ins sto suandar èn tranter auter scretgas anc co enten quel codeget cun nom La Constituziun federala. Anc co stattan er las valurs della Svizra ed igl è descretg scu chi nos stadi è biagia si. Tant dastga schon ina da trader la pussanza politica en Svizra è betg angal til Cunsegl federal, na, ella è partida se an treis parts. La pussanza politica dalla Svizra ei a Berna ella Casa federala. L'engi, mintga pussanza ei ina petga. Cheu datti duas petgas. Ina petga ei quella dallas leschas. En cheu s'audan tut quels che fan las leschas che valan per nus tuts. En leu el parlament, quen tut ils parlamentaris del Cussegl naziunal cun 200 commembers da tut ils cantuns svizzers, e lu aunc el Cussegl dels stans cun dus commembers per mintga cantun. Vul dir, 246 persunas s'audan tier quella petga. Sia incumbensa principala fa leschas. Ed el parlament elegia el il Cussegl federal, la regenza ch'ei la secunda petga. Il Cussegl federal ha siat commembers. El regia la Svizra. Per quellas duas petgas valan reglas. Tgei che astgan e tgei buc stat el codisch dalla Constituziun federala. Quei codisch ei il fundament dalla casa, il tschalè, quella pli impurtonta part dal baghetg. Sin quei fundament vegn decidiu co ei vegn luvrau en quella casa. Lu dat aunc ina tiarza petga, la dertgira. Quella dertgira ei buca a Berna, ella ei a Losanna ed ella ha il medem tschalè, la Constituziun federala. La dertgira sto mirar che tut quei che schabegia a Berna seigi tenor il codisch dalla Constituziun. Ed il pli impurtont, e pervia da quei ei aschi lunsch naven da Berna, la dertgira ei independenta da tschellas duas petgas. Vul dir, la dertgira sto controllar quei che vegn fatg alla Casa federala. Aschia vein nus en Svizra quels che fan las leschas, quels che lavuran cun ellas e quels che controlleschan ch'i vegni luvrau tenor quellas leschas. La pussonza dalla Svizra ei pia baghegiada sin treis petgas. Quei per che la pussonza seigi repartgida e negin sappi aschia malduvrar la pussonza. Aschia san tuts tgei che han da far, tgei che astgan e tgei buc. Duman è il puspè uschè lunsch. I dat sco mintg'onn in nov urari pils trens, bus e per las postas. E damai betg emblidè da dar in chit se il voss urari avant che ir a scola glindesdi. Forza ho er da tar vus oters ina midada. Ma far da quellas midadas agl urari è alura gnanc uschè simpel. Tge chi dovra tot per in bun urari e scu chi er vus oters savez influenzar uschè in urari? Quai vainsa savair. La staziun da Cuira. Qua vegn tut ensemen. Ils trens sperts da l'SBB, ils trens da la Retica, autos da posta. Il pli important è la Viafier Retica pli urari Grischun. Jau hai fatg jau cun Yvonne Dünser da la Viafier Retica. Ella sa tge sfida che è da far in urari. Ti has sis tschien trens mintga di che essen sin nossa rait e ti has trens che van spert, trens express, e ti has trens regiunals, regiunals che van in tec pli baul e, e tuts han dad esser punctuals e quai è schon ina sfida. Sche in mied da transport public fa ina midada, vain nus magari era da far ina. Sche la SBB vegn pli baul da Turitg cun in tren. Avain nus da midar era da far in tren ina colligiaziun che va grad spert suenter l'arrivada dil tren da Turitg. E aschia schai ins tschintschar ensemen, fa sedutas e tut coordinà per in urari grischun. Per rivar tar in oter che sia era ensemen cun la Retica per far igl urari vonti gest cul tren. La calur da quell'interpresa che transportescha 11 milliuns giasts ad onn e buca cotschna, mabain melna, igl auto da posta. Pli precis vonti ad Andeer, tar in che posseda siat autos da posta. Andrea Gaudenz. Er el ha gido tier da far in bun urari. Ün bun urari es ün urari chi'd es attractiv per la glieud chi douvra l'auto da posta, chi'd es però eir pel chauffeur simpel da dir, que voul dir ch'el ha temp avonda e listess gnü massa bler temp ch'el sto spettar tanter la fermativa. Per far urari vai bler er per raps. Ina midada d'urari munta savens er in nov curs dad auto da posta. Datti avunda passagiers, renda la lingia, quei quint sto Andrea Gaudenz far. Also eu dovress l'urari chi'd es aint pro la fermativa, chi'd es güsta l'actual urari lura davent da dumengia. Also i dà minch'on ün müdamaint d'urari. Quai nu voul però dir cha i müda adüna eir l'urari dapertuot. Quai voul dir po eir esser cha scosa per Andeer Pignia nu müda absolut nüglia. Simplamaing las datas, cur esa Nadal, cur esa scoula, cur esa vacanzas, quai müda natüral. E quai es eir publichà sül urari. Mo ussa avon ter quels che decidan propi sur digl urari, il cantun. Els pajan era ina buna part dil traffic public. Qua, en quellas stanzas mintg'onn, cloma Marcus Cadosch ensemel tut quels che han da far cugl urari, per decider sur dils giavischs dalla populaziun, perche mintgin, schizunt uffants san inoltrar giavischs pigl urari. Fragen können alle, auch unabhängig von welchem Alter. Also wir sind sehr froh über so Anfragen. Zum einen Fahrplanantrag dann aber umsetzen, muss es ein Interesse von mehreren Leuten sein. Also wenn es jetzt nur ein Kind ist, dann wird man wenig machen können. Wenn es aber mehrere Kinder sind, wenn es eine ganze Musikschule wäre, dann kann man meistens etwas machen, weil sobald halt Frequenzen auf einem Bus zum Beispiel sind, dann lohnt es sich sowieso. Passa 130 dumondas per midar igl urari hai do uonn. Ed ussa ins tar ina super basata. E propa ina basata cun in nundetg talent. Ci farò er l'in l'oter tranter vusoters jalous. Che, cartits betg? Sche allora angal vurdè. Navant ons ella, e malgrad ch'ella è schon basatta, ella è pli fitta che biars auters. Ella sa fa trics cul bal. Quei fideva ella tochen oz simplamain aschia. Lu han se fatg in poster della, oz enconosce el miez mund la basatta dels trics. E gasettas da dapertut han schon scret sur dad ella. La basatta è bun mo renomada, ella è buna. Siu record Meli e treis gadas jonglà en retscha. E per vus alla è in tip. Tuts dattan si memia spert, sch'enzatgei funcziunescha buc gest. Quella va buc, ti stos trenar, sche ti vul dumagnar enzatgei. Raschun ha la basatta dalla Norvegia, ni buc? Ea ed ella so da tge ch'ella baita la super basata. Damai trenar, trenar ed anche ne da trenar. Ed ussa uschè curt avant Nadal terligi mordio dapertut. Decoraziuns da Nadal noua ch'ins guarda. E per vusoters vainsa piclo or dus zunt specialas. Ina sensaziun da Nadal vegn anflau a Portugal. I vegn saltau. Hm, quei vesa buc da Nadal. È un buc. Els han fatg in record mundial. 3600 persunas han decorau il pli grond pigniel del mund. Ed è un bia de pli bling bling datti ell'America, a Miami. Varga 200 cazzolas e decoraziuns ha ina famiglia installau cheu. Igl è sc'in grond vitg da Nadal che vegn mintg'onn pli gronds. Sche lu, Merry Christmas! Cool, ha? Ma insomma, es da far con quel bling bling, bitch? I ha un'idea. Che funziona, che funziona. Che risadas. Anche neda, anche neda. Oh oh, che levo senza sez, bitch. Che vi giò degna. I leva anche far una piccina furbareia. Oh, che vigna degna mender. Io crei che scap più gugent. Avanti vegna amor magnet. Ciao insieme.